Ketika dakwah telah sempurna dan Islam telah menguasai keadaan, tanda-tanda perpisahan dengan Rasulullah mulai tampak. Ini bisa ditangkap dari sabda dan tindakan beliau. Di antara tanda-tanda itu adalah pada bulan Ramadan tahun ke-10 Hijriah, beliau iktikaf di masjid selama 20 hari. Padahal sebelumnya beliau tidak iktikaf kecuali hanya 10 hari saja. Tanda yang kedua, malaikat Jibril menguji bacaan Al-Quran dari beliau hingga 2 kali. Kemudian pada pelaksanaan Haji Wada, beliau bersabda, "Aku tidak tahu pasti. Mungkin saja aku tidak akan bisa bertemu kalian lagi setelah tahun itu, dengan keadaan seperti ini." Kemudian pada waktu melempar jumrah Aqobah, beliau juga bersabda, "Pelajarilah manasik kalian dariku, karena kemungkinan aku tidak berhaji lagi sesudah tahun ini." Kemudian surat An-Nasr turun pada pertengahan hari-hari tasyrik. Sepulangnya dari Haji Wada, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam segera menyiapkan pasukannya untuk melakukan perlawanan terhadap orang-orang Romawi yang telah menjajah negeri Syam. Di tengah kesibukannya itu, Rasulullah mendadak jatuh sakit. Walaupun begitu, Rasulullah tetap mengirimkan Usama bin Zaid bin Haritsah yang baru berusia 17 tahun sebagai pemimpin perang. Sakit yang diderita Rasulullah semakin lama semakin bertambah parah. Sampai-sampai beliau bertanya kepada para istri beliau, "Di mana giliranku besok? Di mana giliranku besok?" Tanya Rasulullah kepada para istri. Mereka paham apa yang beliau maksudkan. Maka mereka memberi kebebasan kepada beliau untuk memilih. Akhirnya beliau memutuskan untuk berpindah ke rumah Aisyah. Beliau berjalan dengan dipapah oleh Al-Fadl bin Abbas dan Ali bin Abi Thalib hingga tiba di rumah Aisyah. Beliau berada di sana pada pekan terakhir dari kehidupan beliau. Sekalipun sakit Rasulullah cukup parah, beliau tetap mengimami sholat 5 waktu bersama orang-orang hingga hari Kamis, 4 hari sebelum beliau wafat. Menjelang sholat Isya, sakit beliau semakin bertambah parah. Bahkan beliau tidak sanggup lagi pergi ke masjid. Akhirnya beliau mengirim utusan untuk menemui Abu Bakar agar dia mengimami orang-orang. Sehari sebelum wafat atau pada hari Ahad, Rasulullah memerintahkan para pembantu laki-lakinya untuk menyedekahkan 7 dinar harta beliau yang masih tersisa dan memberikan senjata milik beliau kepada kaum muslimin. Anas bin Malik meriwayatkan bahwa tatkala kaum muslimin sedang melaksanakan sholat subuh pada hari Senin yang diimami oleh Abu Bakar, Rasulullah tidak menampakkan diri kepada mereka. Beliau hanya menyingkap tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka yang sedang berbaris dalam barisan sholat. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur ke belakang hendak berdiri sejajar dengan shaf, karena mengira Rasulullah akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Anas menuturkan, kaum muslimin bermaksud hendak menghentikan sholat, karena merasa gembira terhadap keadaan beliau. Namun beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian beliau masuk bilik dan menurunkan tabir. Setelah itu, Rasulullah tidak mendapatkan waktu sholat berikutnya. Waktu duha semakin beranjak. Nabi memanggil putrinya Fatimah. Lalu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia menangis. Kemudian beliau mendoakan Fatimah. Setelah itu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia tersenyum. Dalam kesempatan lain kami menanyakan kejadian ini kepada Fatimah. Fatimah menjawab, Nabi membisiki aku bahwa beliau akan meninggal dunia. Lalu aku pun menangis. Kemudian beliau membisiki aku lagi
berisi kabar gembira bahwa akulah anggota keluarga beliau yang pertama kali akan menyusul beliau. Maka aku pun tersenyum. Nabi juga mengabarkan kepada Fatimah bahwa dia adalah pemimpin para wanita semesta alam. Tibalah detik-detik terakhir dari hidup beliau. Aisyah menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Tentang hal ini, Aisyah berkata, "Sesungguhnya di antara nikmat Allah yang dilimpahkan kepadaku, bahwa Rasulullah meninggal dunia di rumahku, pada hari giliranku, dan berada dalam pangkuan dadaku. Allah menyatukan antara ludahku dan ludah beliau saat wafat." Abdurrahman bin Abu Bakar masuk ke dalam sambil memegangi siwak. Saat itu aku merengkuh tubuh beliau. Aku melihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena aku tahu beliau sangat suka kepada siwak, maka aku bertanya, "Apakah saya boleh mengambil siwak itu untuk Anda?" Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Usai bersiwak, Rasulullah mengangkat tangannya dan mengarahkan pandangannya ke arah langit-langit. Kedua bibir beliau bergerak-gerak perlahan. Aisyah yang berada di dekatnya mendengar lirih apa yang beliau katakan. "Bersama-sama dengan para nabi, siddiqin, orang-orang yang mati syahid dan orang-orang saleh, ya Allah, ampunilah dan rahmatilah aku dan pertemukan aku dengan kekasih yang maha tinggi. Ya Allah, kekasih yang maha tinggi," ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau wafat. Rasulullah mengulang kata terakhir sebanyak 3 kali. Lalu tangannya terkulai lemas. Mulutnya tak lagi bergerak. Tubuhnya jatuh ke pangkuan Aisyah, tak lagi bernyawa. Beliau kembali ke haribaan Sang Maha Tinggi. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Aisyah tersentak saat tangannya memegang tubuh suaminya tercinta. Nampaknya sudah tak lagi berhembus. Matanya tertutup rapat seperti orang tertidur pulas. Ia pegangi seluruh tubuh Rasulullah sudah tak bergerak. Aisyah tak kuasa menahan tangis menghadapi kenyataan di hadapannya. Di pangkuannya kini terdapat sosok manusia agung yang tak berdaya, tak lagi bernafas, tak lagi berdenyut jantungnya. Dan itu adalah jasad suaminya tercinta yang mengasihinya selama ini, yang tak pernah memarahinya, yang tak pernah memukulnya, yang tak pernah mencacinya, hanya kelembutan yang diberikannya. Hanya tutur kata halus yang terucap dari mulutnya. Hanya senyuman yang tersungging dari kedua bibirnya. Hanya tatapan teduh yang menyejukkan yang terlihat dari sorot matanya. Hanya belayan dan usapan lembut penuh kasih sayang yang diberikan tangannya. Kini semuanya telah berakhir. Lelaki agung pembawa risalah kebenaran itu terbaring di pangkuannya. Aisyah terisak. Dengan sekuat tenaga ia berucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un." Seisi ruangan serentak mengucap kalimat yang sama. Seketika itu, tangis seluruh ruangan pecah, menyelimuti kamar Aisyah yang sempit. Aisyah meletakkan jasad Rasulullah di atas pembaringannya yang hanya berlapiskan pelepah daun kurma. Peristiwa tersebut terjadi pada saat duha pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal tahun ke-11 Hijriah. Usia Rasulullah saat itu adalah 63 tahun lebih 4 hari.